Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта айылҕаҕа туристическай хайысхалар сирдьиттэрэ, лечебнай физкультура уонна правила чыпчаал тренажер инструктора Егор Кирсанов. Егор, бу эн айылҕаҕаттан элбэхтэ сылдьар киһи буоллаҕыҥ дии. Көннөрү ортотунан ылар киһитээҕэр да, бу киһитээҕэр элбэхтик сылдьар киһинэн ааҕабын, оттон эйигин. Онно бу үксүгэр мин көрдөхпүнэ хайалар эҥэр сылдьаҕын дии. Бу хайалар тустарынан кыратык кэпсии түһүөҥ да бу хайдах туох айаннары, туурдары оҥороруҥ туһунан оннотон тус бэйэм санаабар ити тобу биһи дойдубут, сирбит, уоппут арыый айылҕалаах дьон этэллэринэн арыый ыарахан тыыннаах дииллэр Киһи уйар, уйардаах, уйбаттаах эҥин диэн итиннэ санааҕын истиэхпин баҕарабын. Оттон мин бэйэм дойдум били Томпо улууһа Киэс Хадьаайы Өлүһүн ол биһиттэн оттон Томпо улууһуттан били бу хаамый чугас хайалар диэххэ дуу, бу Дьокуускай куораттан онтон хаҕаналлар. Ону итинтэн итиннэ улаана били хас даҕаны туохтар уһун хребет диэн нууччалыыта дии. Эттэ дабаан, Хунтаар хайата, били Верхоянскай хребет иин барда Томполууттан хаҕанар. Ото биһи кыра эрдэхпиттэн уже тон наар хайаны көрө үөрэнэҕин. Ыраахтан биһи көстөр холобур хайа. Ону ти эн эппитин курдук биһиттэрэ хайаларбыт арыйда ыарахан оҕус тыыннаахтар. Санан ити били хайалары хайаан көрдөххө булаана туохтар ти туохтар дииллэр. Били тектоническай плиталар били бэйэ-бэйэлэрин кытта хасыһаннар итинник туох таххар били хайа буолан үөскээн таххаллар. Билигин кырдьык ыарахан оҕус тыыннаахтарына. Сорох дьоннорго эмиэ бэйэм даҕаны этээччибин холобур ол иһи Бурятияҕа дуу ханна дуу баран диэччибин. Иһи бу биһи хайаларбытын сорох дьоннор аһаҕас дьоннор бааллар дии аһаҕас эттээх иһи биһи туохпутун баҕар уйуоххутун уйумуоххутун эмиэ сөп диэн аха. Оннук тыыннаах сирдэр баар буолаллар. Туохтуур сорох хайаларга киһи таххара даҕаны ыарахан буолааччы оннуттан ол үөһээ били хайалар үрдүлэригэр араас таастар бааллар. Онтон баҕар ол киһилээххэ да бааллара буолуо били туохтууллар били тон хакылы тон нуччалыы эттэххэ били фани гыналлар. Урут били туох диэн баарта били били НВП диэн дии начальная военная подготовка онно били туохтар бааллар били дозиметрический прибор ДП-5А диэннэр бааллар. Онон били бэрэбиэркэлээтэххинэ били просто туохтуу сылдьар буолааччы били тыыһыы сылдьар буолааччы ол оннук аһаа өлүөн все-таки ол оннук таастар игин бар буолаллар аһаа хороҕордор киһи эмиэ бэйэтэ чувствуйдуур оннук таастар онон өлүһүн били туохтургар били лааҕыр оҥороргор игин наар били тохтоон көрөн тохтооччу биһи холобур отон ким хайдах тохтуурутта мин холобур сразу таххан бараммын бу манна чопчу манна тохтуубут диэбэппин таххан көрөөччүбүн холобура маннаттан хороҕор били уу кэлэ турар хара уу баар буолар өлүһүн баана били туора үрэхтэр эгин били ыраас уулаах буолуохтара диэммин онно холор тохтуубун мас маһы көрөҕүн ол үрдүнэн булаана били маһотун эмиэ көрөҕүн бу манна баҕар ол тон туохта радиациялаах таастар бааллара буолуо диэн или ол бу сиргэ туох эмэ буолбута буолуо диэҥҥин эмиэ. Хата биир киһи наар тыаҕа били хайаҕа сылдьар буоллаххына тугун эрэ интуициян хайдар быһыылааҕа. Сынан били туох хайалар даҕаны эмиэ араастаахтар. Араас хайалар бааллар онно сорох хайа дьоннор сорох дьоннор тиийэллэр даҕаны били хайаҕа аҥаар кыыртан таххан бараллар. Биһи булаана наһаа нукумааппыт сорох хайалар били бу хоччотоох тыыннаах хайа диэн эмиэ билэр былахпыт дьэ. Билэбит бу бу хайаҕа бу бу хайаҕа бу примерно маннык баара буолуо диэн эмиэ хэрэйэн таххабыт холобура. Та мин хаамый били бэйэбэр хөп оҕус туохтары үчүгэй тыыннааҕыйын диэн хайалар били туохтаах хайалар баа буоллар. Оттон били хаана кэсээн турдахпын пенеплен диэн. Пенеплен диэн булаана былыргы муора анныта. Көнө көнө били площадкалаах хайалар бааллар. Оннук хребтовой хайалар бааллар. Ол онно Үөһэ таҕыстаххына туох эрэ биллэр, онно туох эрэ энергия киирэр. Онно сылдьыбыт дьоннор былаана туохтууллар били оттон фобиялаах баар дьоннор буолааччылар били үөһэттээн игин онно сылдьан баран уже ол фобиялара игин сүтэн хаалар. Ол оннук хайаларга мин хайыһатыбын. Оннугу оттон приоритет онно уураһатыбын. Ол дьоннорго бу дьоннор кэлэннэр тугу эрэ туһаннаннар доруобуйаларыгар туох эмэ үчүгэй дьайыы буоллун диэммин туохтуу сатыыбын. Ол оннук хайалар били талаһатааччыбын. Ыллым даҕаны бу чо бу бу туохха баччыка үрдүк иһин диэн миэхэ улаханнык значение оҥоро сатаабаппын. Бу хайаҕа бу маннык баар. Ону оннук хайаларга били дьон эстэ таххан бараннар ол үөһэ таҕыстахтарына туох эрэ оттон күүс диэххэ дуу күүс энергия киирэр. Аха ол иһин түһэргэ уже хайдах да бүтэһик да күүстэрин таҕыстахтарына үөһэ кэлэн бараннар кинилэр арыллаллар, ырааһыраннар бу хэниэ киирэн иһин түһэргэ уже туохта хэниэлээх туохтук түһэллэр аха өлөһүн примерно бу диэн да примерно диэн буолбатах чопчу бу диэн мин билэрдии былаам диэн оннук хайалар хорох хайаларга наоборот били тал аккаастанааччыбын бу хайаҕа таххаман диэн этээччибин хааласына ону то мэһэйдэһэр туохтары били туохтар баар буолааччылар киһи били атахтарын били оннук кыннаана онно эмиэ хэрэйээччибин аха ну бу куһаҕан диэн хайааччым суох холобур бу наоборот туохтар диэн биһи иччилэр да биһи айыыларбыт бу хэрэтэннэр таһаарбатылар диэн токуйдааччыбын ол бу наоборот били сөбүлээбэккэлэр диэн буолбатаҕа барытын оннук хайыһатыы арый ханалытан этэр буоллаҕыҥ дии дьон оннук курдук аа так хайалар диэн дьикти булла хайаларга дьикти энергиялар бааллар күүстэр бааллар онтон все-таки туохтан били тэйэ наада били трассаттан трассаҕа улаһын биир туга айын атын буолар били частота частота диэн да мин осана оннук диэн хайыыбын били тугу билэ сатыыбын частота Шумана диэн баар дии аска кэсээбитим да частота Шумана диэн киһи мэйиитэ оннук частотаны вибрациялыыр холобур 7,58 да 14 герцка дылы хайыр онно хир эмиэ били ионосфераҕа эмиэ оччукуй уже вибрациялыыр. Ону билигин бу Дьокуускайга да буоллун, любой даже дэриэбинэҕэ ол уларыйаалбыт ол частота. Өлүһүн дьоннор ыалдьаллар, хайыыллар, доруобуйалара мөлтүүрүгүн. Оттон оннук хиддэргэ тиийдэххинэ, ол били ол онно майгынныыр вибрациялаах хиддэр бааллар. Ол онно тиийдэххинэ улаана бу ыалдьа сылдьар киһи инигин үтүөрэн хаалар. Туох да эм да туохтан аатта хоһоххунор. Эмигин испэккэҕин, хайабаккаҕын, ол именно ол частота тугунан диэххэ наада дуу, дьайыытынан үтүөрэ аалаана. Оннук хиддэри хайыы оттон ордоробун мин холобура. Ону сорох хиддэргэ оннук буолуо диэн тиийбитин оннук буолбатаҕа. Буолааччы эмиэ. Оннук эмиэ түгэннэр баар Арый туох чэпчэки соҕус тыыннаах хиддэринэн буоллаҕа дии, ол аата бэйэҥ эмиэ туохтааҥҥын эккинэн хааҥҥынан Бу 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 оннук курдук. Туосанан тыаҕа сылдьар буоллаххына үксүн наар били интуицияны дэлби хайдар. Хороҕордор булаана туох буолааччы. То мин туохтара эмиэ ыытааччыбын сплавтары. Сплав диэн тон били таас үрэхтэр биһиттэрэ дии. Но биһит биһи дьоннор били үгүс дьоннор били бэлэмэ суох барар дьоннор баар буолаллар. Биһини все-таки били категорийнай туохтарга үрэхтэргэ киирсэллэр таас үрэхтэр. Онтуган булаана тон бэйэни тон хиджи гынан баран Туоҕа тэһирэхтээх оҕус диэххэ наада да. Сыыһа хамнаннаххына гин хаһан баарар быдьаныаххын сөп диэбит курдуга. Аха, онно ол ол интуициян суох буоллаҕына холобур сыыһа ыйын бараалыаххын сөп. Интуицияҕынан наар истэн таххаҕына. Олор сорох ирдэргэ кэлэн били хас даҕаны били русло диэн буолаа дии. Хүнньүтэ хас да аҥа арахсан хаалар. Ону ол биир өттүгэр бардаххына дьэ катамараҥҥын алдьатабын диэбит биир өттүгэр бардаххына бэйэн ууга түһэҕин диэбит курдук аха ону дьатай талыаххын наада ону обязательно ол били основной русло диэн буолбатах или била бараҥҥын ханна эрэ тиийдэххинэ били барыта маннык завалга тиийэн иҥнэалаҕын или биир сиргэ тиийдэххинэ били тугун уун өлө аалар сыыһа барааллаххына оччоҕо били таһаҕын туоххун бартын ол били лодкаларгын туохтаргын оччоҕуна хэниэ бөҕөтүн баратаҕын аха бириэмэ бөҕөтүн, сэниэ бөҕөтүн баратаҕына үлүһүн наар хөпкө били бараатыгын. Хороҕордор булаана хайыгын. Интуициям били хэрэйэр бу киһээгин баран истэххинэ хылайа алал дьон хылайа алаллар бэйэн хылайа алаҕын сыыһа бараҕын иин диэбит курдук оннук гыннаххына туохха эмэ түбэһиэм диэтэхпинэ мин олох тохтотон биһээччим чуо манна манна тиийэн тохтуохпут диэн быһаарбаппын холобур ону дьоннорго барыларыгар онно объясняйдыы сатааччым миэхэ холобур главное били дьону били биир сиртэн биир сиргэ тыыннаах илдьиэхпин наада диэбит курдук Өлүөн манна манна тохтуу чем дальше барбаппыт чем этэн биһаччы тон кытаанах оҕустуга ну наһаа били объясняйдыы сатааппын потому что били урут хаста даҕаны өсөһөн туран били баран көрөн баран сыа бараан игиннэ дьону ууга түһэрээн иин хайыахха сөп диэбит курдук Өлүөн интуициябар олох били та үс бырыһын эрэнэбин аа маннык буолаары гынна диэтэхпинэ мин дальше барбаппын хаһан бар оннук сылдьабын холобур Оттон ити сылдьар маршруттаргын диэххэ да бэйэҥ талаҕын да эбэтэр уларытан иҥкэбиһиэххин сөп дуу эбэтэр хайдах туох Хин биир хас сыры аайы били көдьүүгүн били тупсараһатыгын. Наар биир тугунан били маршрутунан сылдьарбын оччо сөбүлээбэппин. Хас эрэ бу примерно маннык сирдэр баар буолуохтара, маннык сирдэр баар буолуохтара диэммин онтон били бу уонна эрдэ лааҕырдар эмиэ көрөөччүбүн. Бу уонна хаас эмиэ холобур эрдэ хос биир сплав бэйэм чисто барааччыбын. Чисто баран бааммын били сорох ыйдарга хүнньүтэйин уларыйаабыт буолар. Ону ыйын барытын били бэрэбиэркэлээн барааччыбын. Холобура, онтон туох кыыл баарын игин. Баҕар ол тыһы тыһы кырдьаҕас эмиэ баар буола диэн эмиэ хэрэхэтийэммин хайааччыбын тахаммын син биир туохтарга били кумахха игин хаалаалар. Онно хас биирдии кумахха тохтоон дии барытын көрөн-истэн бэйэм барабын холобура. Ыллым даҕаны бу эһиил кэллим да бу биһиринэн бардым диэн буолбатаҕа. Онно хороҕордор эмиэ баран иһэммин били тугунан били били хүрүн хүнньүтүнэн эмиэ барааччым бу бу манна эрэ тугум эрэ баҕар баар буолуо диэтэхпинэ оннук бараммын быйыл холобур оннук бараммын биир туох булбутум там водопад үрдүк буотун сүүһүнэн миэтэллээх диэбит водопад булбутум то ол водопада били элбэх хыл көдьөөбүтүм быйыл алты сылбар ол көдьөөммүн булдум ото элбэх водопады булабын хылаайы хаста водопады булабын гынан баран арыйда намыһах булаллар мин адьас улаханы көдьүү хатыр булам дии ону мен ол алта хылы быһа көдьөөн ол биир водопады бу быйыл булбутум оннутун оннук оннук же били эмиэ ханнык бу хайаҕа оннук баар буолуо диэн таккаҕын онно таккыбытын туох да суох булаалар оттон үрдүк конечно ол оннук көрдөххө үчүгэй дьоннор хаһыы бэйэтэ эйфория диэбик эйфориялыыллар гамма мен там билэр булам дии манна ол көдьөөбүтүм хуоҕа эбит ол оннук хайа оттон быйыл хата биирим ол хайаҕа таккыбытым онно бу кырдьык баар эбит диэммин ол именно ол оннук частотаны диэххэ дуу хайдах дуу ол ону бу көдьөммүн булбутум холобура а хаста даҕаны оннук били тэрини бэйэтэрнэҕи дьэ бириэмэ бөҕөтүн барытаҕын энергия бэйэтэ барытама таххаҕын ону хуох холобур булаалар оннук эмиэ булаачча. Оттон ол сири-уоту көрдүүргэр эн хоҕотоҕун сынчаҕын дуу эбэтэр аргыстаах иҥин бараҕын дуу ти бэлэмнэнэргэ турукка Аан бастаан били хайааччыбын хин бир бэйэбин иһиллиир булан дьэ киһиэхэ устанан бэйэм иһинээҕи киһим кытта кэстем. Аха, онно ол киһим туох дииринэн. Ол киһим бэйэм бар диэтэни бэйэм барабын. Или бэйэм оҕолорбун кытта, то бэйэм оҕолорбун кытта хас даҕаны маршруту арыйбытым бэйэм уолаттардаах булам дьэ. Иккиэн били кыра эрдэхтэриттэн били хайаабытым, чочуйбутум диэххэ дуу хайдах дуу өлүһүн оҕолорбор били тон эрэнэр булам дьэ кинилэр били туохтааны Обычно били туох туох дииллэрий били тыаҕа сылдьан наһаа хаҥалбакка ууга даҕаны холобур уунан эмиэ сплавка эмиэ били уу тугу даҕаны били хайаабат били хаһытаан ыһытаан туох иннигинэн уу ойоҕоскунан уу кэннигинэн уу дии онно уу тыаһа тугу да иһитиннэрбэт өлүөн киһин хайыан наада били били хаҥарбакка эрэ өйдүөн наада хас биирдии хамнаныгын туоххун диэбит курдуга өлүөн или барар буоллахпына аан бастаан маршруттарын арыйа буоллаха чисто бэйэ дьонун илдьэ барааччыбын Ол дьоннорго эрэнэр дьоннорбун, докторбун диэбит курдук олор эмиэ хаҥарбакка эрэ өйдөһөр дьонмун Онно дьэ бу маннык эбит уонна онтон дьэ кэлэн бараммын уже били анализтаан көрөөччүбүн бу маны холо бу дьоннор тулуйдулар гынан баран бу иһин билбээм дьонум булаайы бу дьон атын обычнай дьоннор төһө тулуйуохтара диэн Онно сорох моменнарга мин ыллым даҕаны били хаччы туһугар бу любой киһини иттим диэн буолбатах. Этээччибин холобур иһиги бу манан хатаан барар кыахха туох диэн раз аккаастаан биһэччим холобур. Оннук дьону соһор буоллаххына наоборот эрэйдэнэҕин диэбит курдуга. Онтон бу дьоннор бу барыахтара диэбит дьоммун илдьэ барааччыбына. Оттон осынан Томпо улууһугар булаана Баһаха эригэр биир эрэ үрэх баар холобура туох диэн Восточная Хандыга диэн онно улаана били талыаххын сөп били ханнык дьарыктаах дьоннору иһи холобур этэҕин бу иһиги мантан түһэр кыахтааххыт диэн хаһыс эрэ сүүс хаһыс эрэ километртэн иһиги сүүс хаһыс эрэ километртэн иһиги сүүс хаһыс эрэ километр потому что хас билэр былаан диэн бу манна маннык порогтар бааллар бу дьоннор бу порогу ааҕыахтара ону холобур этээччибин холобур иһиги иһиги холобур барар кыахха туох диэн холобур иһиги барар кыахтааххыт диэн холобура та примерно диэбит та хим би хэрэтэр былаан диэн дьонноргун аха холобур оннук гынарбын ордоробун ыллым дааны аан кырыттан били дьону хомуйдум да бардым диэн буолбатаҕа ну туризм диэн туох дии осанан туризм туһунан тоҕо били туризмдан иин дьарыктаннахана диэн холобур биһи буллаана онно төрөөбүт ирбит була дии хас биирдии тугу билэбит хас биирдии оту-маһы диэбиккит не то что били повороту дуу тугу дуу били ол перекаттары дуу туохтары дуу диэн буолбатах хас биирдии тугу билэҕин халааны туу наар сылдьар хас хыл хас сыл аайы сылдьаҕын булаа дии ону сылдьан сылдьан билэҕин аһа онно все-таки туох диэн баар били тан били билим барыта көрдөхпүнэ туризм була туох булаалла попса диэн дии попса булаалла барыта ханна дааны холобур любой сиргэ тиийдэххинэ ханнык баарар туохтар дии омуктар туохтар уже сылдьаллар диэбит курдук ону биһиэнэ все-таки Туох дьаһанын биһи дойдубут били туһунан тыыннаах ти туһунан хуоллаах истээх диэххэ наада туһунан хиэрдээх туомнаах сылдьар дойду. Онон оннук итинник сылдьалларын наһаа били отум ортотуна ньүдьү буола сылдьалларын оччо сөбүлээбэппин. Холобур хин бир биһи жуоп буоллахпытына хин бир то нуччалыы эттэхэ били туох диэн дии свято место пусто не бывает диэн атын дьоннор сылдьыахтара диэммин бу маннык сылдьыллыахтаах диэммин били көрдөрөммүн то блин хас да сылы быһа били кэтээн көрдүм атын туохтар кытта эмиэ сылдьабын холобур кэтээн көрөбүн бу балар тон хин биир туохтарын обычно туохтарын көрөҕүн дии туох үчүгэйдээхтэрин туох тон хайдах эрэ мөлтөх өрүттээхтэрин көрөҕүн аха ону хас сыр аайы били ну тупсаран иһэҕин аха онно маннык көҥүллэнэр эбит маннык көҥүллэнэр көҥүллэммэт эбит диэн аха оннуттан сразу холобур дойдулаах киһи буолан сразу этэбин бу маннык маннык гыныахха сөп маннык гыныллыбат диэн аха холобур биһи холобур оннук туризм хайытынарыахпытын наада билигин көрдөххө биһиэнэ туризммыт туох диэххэ да экстремальнай да буоллун туох да буоллун били дикий туризм хайдах да төһө да ханнык да үчүгэй компания ааттаах компаниялар дикий туризмынан дьарыктаналлар биһиэнэ була холобур хайда эрэ били то эко эко диэххэ сөп олох дьоннору да олох туохтары ону били этно буолуон наада биһиэнэ этнотуризм диэбит курдук Сиэри туому тутуһан холобур то этнорок диэн туһа бүлүүмү холобур хайысханы диэххэ наада попсааны буотаҕа барыта попса булаалла билигин холобур үксэ туохоҕусти үксэ билигин коммерческий туризм диэбит курдук уонна эстетика өттүтүгэр охтуу быһалаахти тас тас көстүү тас киэргэл били туох тыас уус өҥ дьүһүн ордук элбэх оруолу оонньуур курдук буолла дии онно сорох дьоннор били көрдөххө даҕаны били хаартыска эрэ түһэ бараллар хаартыска блин ону видео үчүгэй видео устаарылар үчүгэй хаартыска ону холобур даже ол погодаҕа кыырар дьоннор бааллар ону миэхэ холобур ол нонсенс холобура любой погода туох буолаачы били у природы нет плохой погоды диэбит курдук любой ардах да буоллун хаар да буоллун дьиҥэ бэйэтэ туһунан били кэрэлэрдээх буолаа туһунан туохтардаах киһи бэйэҕин тургута хайыы бараҕын туохха айылҕаҕа ону санан дьону били айылҕаҕа сыһыараат биһи холобур туох эрэ биһиэхэ наар этэр холобур любой эйгэ буоллун да уот буоллун туох буоллун били уу буоллун тугу эрэ этэр холобур сарсыарда туран бараҥҥын холобур тыаҕа сылдьан палаакаттан тахаан бараммын аан бастаан били халлааны көрө халлааны көрөбүн Оны халлааны көрөн баран били былыт баар булааны былыттар дьүһүннэрин туохтарын эмиэ көрөһөн холобура. Оттон били знаки и символы диэн дьэ. Аха, аны знаки и символы барытын көрөһөн холобур. Бултуу дьаҥын холобур киһи эмиэ оннук дьаҕаны интуициянан бу туох эрэ хуолун көрөҕүн дьэ. Баран иһэн биир маршрутунан баран иһэҥҥин ол хуолтан хылтааҥҥын уже маршруккун уларытан биэҕин. Ханнык эрэ тостубут били туохтан дииллэри били лабааттаан ол эмиэ тугу эрэ этэр диэбит курдук аха. Оттон ол туристары кытта сыртаххына эмиэ ол таххаҕын ол даже уу өҥө хайыра уу өҥүн көрөҕүн аа киэһэ утуйаргар хайдах уу өҥнөөҕүн сарсыарда турбуккар хайдах уу өҥнөөҕүн эмиэ көрөҕүн аа ол эмиэ төһө үрдээбитин хайаабыт сарсыарда киэһэ холобур кэлэн бараммын били тааһынан били маннык туох ууран биһэҕин төһө түспүтүй дуу хайаабытый дуу наар халлааны да иһин биир постоянно кэтиһийдэҕин аа кэтигиир маныгын диэбиккит уоту эмиэ уоттан эмиэ киһи бутан чараас эйгэ була уотун дьэ уоту эмиэ били аһатарбытыгар эмиэ аһатабыт уонна били көрөбүт хайыыр эбит диэн холобур да бултуу барарга обычно оннук буолааччы аһатаҕын онно дьэ били то көрөҕүн били хаччы иччилэммэтэ да наһаа үөрбэтэ диэн боччоона дьэ тэйэн бараммыт эмиэ ыйытааччыбыт холобур бу тугу муннубут диэн аһаа или хас хас күҥҥэ баран биир эмэ хорох дьонно эппэккэ эрэ били бу дьону ыксатаары дьонно сылдьар дьонно баар буолаллар били манныга туох эрэ туох да мероприятиялаахтар уонна кистээннэр ол бассаалаллар уонна бу тиийэн бар тыаҕа тиийэн бар ыксатаһатыыллар бу мин маннык туохтаахпын оннук ыксыахтаахпын дьон холобур ол дьон биир эмэ киһинэн ыйытар булаан оннук билиннэҕинэ холобур эн лучше хаал диэн буолар онтон хаалларан баран эмиэ кэлэн аһатабыт холобур онтон эмиэ көрөбүт хайдах ылынар дуу суохту диэн хорҕордор төттөрү төннөн да бараалыкпытына ылыммата диэтэхпитинэ холобура ууну эмиэ оннук эмиэ көрөҕүн аһа ууну ууну били үрэххэ обычно балыктыыгын сылдьар буоллаххына били хайыыгын оттон дьоннор бааллар эбит дуу суохтар эбит дуу диэн киирэҥҥин ол атахтан хуоллартан буолбатах буолаайы бу дьоҥҥо примерно баар буолуохтарын хөп диэҥҥин сэрэйэҕин уонна тиийдэххинэ холобур өсөһөн барар буохтана баран баран истэххинэ били обычно тугу көрөөччүгүн били кинилэр били умуллубатах көстөрдөрүн туохтарын оччоҕо били тохтоон бараҥҥын кинилэр били үчүгэй били туох өйүмэлэртээн иҥин улахан балыктар ылан испиттэр диэтэххинэ холобур лучше биир-икки күн хаалан дьэ хирастыахха дуу дьэ булт баар бултуохха дуу диигин онтон дьэ кэтэһэн бараҥҥын дьэ бу балык киирбитэ буолуо диэтэххинэ дьэ бараҕын аа курдук оттон эйгэлэр булаа дии. Ото бу холобур ити эн баҕа санааҕын унан курдук да бу холобур этнотуризм диэххэ да бу холобур эн курдук турукка өйгө санааҕа киһи киһини киһи үөрэтэн тиийэр дуу эбэтэр киһи ханнык эрэ олоххо тургутуулары аастаҕына олох хуола бэйэтэ көрдөрөр дуу бу холобур маннык сыһыаҥҥа холобур үгүс киһиэхэ ити хуох курдук ти үрдүнэн аннынан Онтон баар курдук ти урут оннук этэһэп өйүн киһи били хомойор этэһэп билигин булааны бу кэнники сылларга туох эрэ уларыйыы буолбут ити киинэлэринэн да көрдөххө дьэ туох баар өттүтүгэр барытыгар уһуктуу барбыт хахалары хахалар диэххэ наада дуу ханнык баарартан ити оҥоһуктарынан да көрдөххө били уустар туохтара дьэ да иистэнньэҥнэр да туохтарыгар көрдөххүнэ ити урнологтары да көрдөххүнэ барытыгар били оннук дьоннор баар буолбуттар киһи холобур Оттон үөрэр эрэ онтон аһа. Эдэр оҕолорго даҕаны интэриэһинэй оҕолор бааллар эбит мин соһуйабын аһа холобур. Уже били ону-маны билэ сатыыллар диэ. Ити олоҥхону үөрэтэ сатыыллар диэ. Ол оннук буолбуох этэ аҥайахыллааҥҥаллар. Кэлин онон көрдөххүнэ үчүгэй тан үчүгэй хаамыы туох буолан эрэр аа. Хастаах да дьоннорун иһин хайыыллар была дьэ уже уларыйаллар аһа. Сана уларыйа барбытаххына аһа. Хахаларга хаханар то хохомугар диэххэ наада. Аха, уһуктуу баар аха. Билигин онно өлөһүн ол наһаа элбэх киһини хайабаккара лучше ол биир-икки киһини даҕаны дуу хайдах дуу туохтаабыт дьоннору бу дьонтон туох эрэ ото сорох дьоннор бу киһини уосана любой киһиэхэ били крест туруорумуохха наада. Любой киһи хантан эрэ туора толчоктан дьэ биир тылтан даҕаны киһи уһуктуон сөп аха. Онон Саха киһитэ улаана тыаҕа тиийдэҕинэ били уларыйар аһа. Оҕолорунан киһи үчүгүйдүк көстө. Оҕолор үчүгэй туохтар диэххэ сөбүй? Били лак лакмусовай курдуктар дии, лакмусовай кумааҕы курдуктар. Ону холобур оҕолор сылдьаллар, ону били саха оҕото били тыаҕа тиийдэҕинэ били аҥайах хонук буолан баран уһуктан барар. Сахалыы тылын умнубатах буоллаҕына диэн. Онтон саха гынан баран нууччалыы хаҥара сылдьар нууччалыы эйгэлээх оҕо бу иккис үһүс күнүттэн олох мөлтөөн эстэн барара. Нучча оҕолоро туохта буолбаттар. Дьикти диэн уола. Ол онон да хайаан көрдөххүнэ, бу хаха туохтар эрэ буолбатах, дьон эрэ буолбатах, все-таки ити көстүбэт күүстэр да эмиэ уһуктубуттар. Иччилэр диэбит курдук да. Олор холор хаха гынан баран хахалыы хаҥарбат оҕону атыҥырыы көрөллөр диэн көрөбүн. Ол киһини ол дьоннорун особенно түргэнник мөлтүүллэр хайыыллар аха. Осенан дьоннор били туохтуур туох диэххэ сөбүй били энергияларын биэрэр дьоннор баар буолаллар э ол наоборот эстээн мөлтөөн бараллар наоборот били саха киһитэ уратыта диэн били тыаҕа тиийдэҕинэ дьэ ылан барар наоборот дьэ күүһүрэн дьэ түргэтээн холобур туох айылҕа дьайыыта диэн холобур били холобур куһаҕаннык истэбин мин холобур наһаа сүрдэ истибэппин били наар били аттыбар ытыалааннар игиннээннэр да кулгааҕым иин наһаа сүрдэ истибэт хараҕым наһаа сүрдэ көрбөт да но били 2-3 эрэ күн буолуохпун наада олох барыта тупсан барар холобур хайаҕа тиийиэхпин наада диэбит курдук хайаҕа тайҕаҕа тиийиэхпин наада диэбит оттон онно хин биир дьиҥэ хорох туга бааллаана туох булаа дии манна били барыта бу закрытай ди бу хабыл барыта мэһэйдээн турар ди онтон холобур тыаҕа тиийдэххинэ волей неволей били ырааҕа көрүөххүн наада ди индигин көрүөххүн наада просто хыныйан көрүөххүн наада ди өлүһүн онно хайыыр буолла хин биир все-таки хараҕын туох булаа ди били быччыҥ ди быччыҥ аһа өлүһүн ол быччыҥын хайдан барар быһылаҕа Онтон истэргэ эмиэ оннук Наар ол истэҥҥин ону-маны туохтааҥҥын особенно били булчуттар үчүгэй слухтаах буолаллар. Наар били эмиэ бултууллар. Били ыттара игин үрэр булаа ону ыккынан били тугу үрэрин быһаараатыгын наар. Аха, ол оннук курдук аха. Онтон били билэр билэр дьоннор булаана ол кыыл кыыл эмиэ кыыл даҕаны хаҥатыттан били көтөр да хаҥатыттан эмиэ быһаараҕын туох кыыл сылдьарый дуу, кини эниигин хэрэтэр дуу или наоборот кыылга эниигин эниһэрдиккин биллэрэр дуу диэн аха. Оны эмиэ туохтуохха наада, учуоттуохха наада. Ол иһин онно наар истэ сылдьар буолаҥҥын туохтуугун баҕалаах. Онно тыаллар эмиэ тыал холобур били борстой тыал баар буолар, ханнык эрэ били үөһэнэн атын тыаллар баар буолаллар, онтон эмиэ били туох погода уларыйарын да ону мин барыта иһиллии дьаан өлүһүн кулгааҕын эмиэ тупсар баалаах оҕолор оннук хайыбын өйүн объясняйдыгым баалаах ол оннук та феномен диэххэ да хайдах туох Онтон холобур буоллаҕына туох дии төрүт үгэстэргэ төннүү диэҥҥэ холобур билигин бултуур да киһи элбээбит курдук дии эр дьон булкаалка сылдьар эр дьон. Оттон билин херие это херие бэдиэби курдук да били хаа хэп хаа хэп да элбээтэ диэххэ наада. Оннуттан араас снаряжение да баар буолла, туох баар буолла. Оннуттан урут холобур хатаан сылдьыбат дьоннор билигин былаан ол били джип ыыстаахтар, туохтаахтар да любой киһи сылдьар диэбит курдук. Урут бу оннук буолбатах этэ булла, мээнэ киһи сылдьыбат диэбит курдук. Онно хаа хэп даҕаны ол, конечно, элбэҕи хайыра олу. Отен бу айаннаргар ити турдаргар да ити сылдьаргар бу аныга хэбинэн хэбиргэринэн төһө туттаҕын ити холобур билиҥҥи булчуттарыттан туох курдуктар ди Робокоп туох курдуктар ди туох баар биле анноор мин истэрбэр ардыгар киһи үөргүлүүстэр курдук ити кыылы тепловизор иҥин диэнинэн тохтотоллор ди ити аата булт буотах курдук ханыыбын мин. Онтон дьиҥэ мин эмиэ оннук дьаһан хата да тугунан хоҕус сылдьабын былыргылыы диэбит курдук да То киһи били үөрэнэн хаалар эбит туохха. Мин били туох диэн били Google карта диэн хайаабытым. Били атын телефоннаах этим. Ол телефоммар Google картаны хайаан баран Google картаҕанаар эрэнэ сылдьар буолаам. Онтон абытайдык хабар эбит. Элбэх баар спутниктаах буолаа ди Google. Маннык ол үрүйэлэргэ эн киирэн бараҥҥын маннык хайатаххына хин биир булааччы ханна сылдьан көрдөрөр. Ол ханан хайдах маннык диэбит бу икки өттө хапчаан булаа дии. Оннукка да көрдөрөр. Оннукка сылдьан били биирдэ били та биирдэ иккитэ да диэххэ батарейкам били олорон хаалбыта. Ол онно батарейкам олорон хаалбытыгар былаана туохтаабытым. Кыратык мунан ылбытым. Аха, өлүһүн бу манна бу манна эрэннэххэ киһи ол баҕар ууга түһэрэн биһэн дии туох эрэ баҕар туох эрэ хампык үктээн биһэн да ол онно эрэннэххинэ киһи тон хэрэхтээх эбит диэн хайаабытым. Өлүһүн билигин наһаа ол картам бу например телефоммар картам бэйэм чисто туохпунан сылдьар айылҕа биэрбитинэн диэбит курдук та бу манна примерно та примерно диэн буотах чуо билэр былаан дьэ уже ол кэнниттэн хайы иликпин оттон муна иликпин диэбит курдук мунаах сиэ иликпин холобура Онно улаханнык эрэнэр наадата да курдук буолан тахсар буоллаҕа дии техника техника. Онтон оннук курдук аха диэххэ Оттон итинник бултка алка хайдах сыһыаннааҕына ити тиистэрэ уостара бүтүннүү тэринэн барар дьон бултка алка. Оттон наһаа бу билигин булт диэн холобур улаханнык аччаата дии холобура ну адьас холобур ол хайыыр дьоннор дьиҥэ туоҕа барыта эрэйтэн иһин биир ол төһө да техникалаах буоллуннар туохтаах буоллуннар иһин биир эрэй бөөнү көрөллөр бу киһин онно кэнники ол бул булт аан бастаан ол дэлби бултаан бараннар били кэмэ кэллэҕинэ уже туохтууллар хөбүн бултаатахтарына хайатахтарына бу киһи наоборот айылҕаны харыстаах харыстыыр өйдүүр буолара онно булчуттар эмиэ туох туһунан туохтар была туһунан эмиэ эйгэлээх туохтаах дьоннор все-таки хахаҕа бу хааныгар бар бултуур була дьэ бу дьон бу өйдүүллэр бу биһи бу маннык били бултаах алтаах диэбит курдук да бу маны харыстыахха наада диэн өйгө киирэллэр бир кэмэ кэллэҕинэ онтугайдара үчүгэй диэхин холобура онтон холобур ол булчута оһох дьоннор туох дьоннор холобур наар били тугу эрэ били хир баайын хостообут киһи алдьатар туох тур айылҕаны били харыстаабаттара онтон булчуттан оннук буолах буолтар уже били алтыһаннар айылҕаны кытта алтыһаннар биир бире кэмэ кэллээн уларыйаллара Хин арыы атын өйдөөх ханаалаах дьон булка алка барар буоллахтара дии хайдах хайдах да буолтун иһин оннук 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 дьаһаныбын оннуттан хин би эрэй эрэй бөөнү көрөллөр эрэй туох киһини били үчүгэй эрэ биэритэр Онто ити ити Магадан трассата буоллаҕа дии эһиги буолгут буоллаҕа дии. Итини буоллаҕына уруккуттан даҕаны этэллэр дии бу дорога на костях диэн баар дии да. Итиннэ холобур дьон хомуйуох иһин даҕаны киһи били хылын аайы дьон бөҕөтө итиннэ хайыыр дии дьон улахан сыналаах дэҥҥэ оһолго түбэһэллэр аҕай ону ити сир уот тыына хайдаҕай билиҥҥи туругунан холобур уонна элбэх киһи итиннэ сылдьара тэпсэрэ наада дуо диэн Оттон туох диэн эттэххэ били маарына эппитим курдук туох хин биир сылдьаллар дьоннор ха хин биир ол оннук уже билигин туох атын үйэ кэлэ хаалла дии уже билигин интернет через эн ханнык баарар государствоҕа бу тиийиэххин сөп диэбит курдук өлүөн ол били хайдах да биһи бобор бобон биһэр кыахпыт суоха өлүөн ол бэйэбит били сылдьаммыт бу сиэри-туому тутуһуннаран сылдьарбыт ордук курдук буолан таххара онно ити хирдэргэ бу ыарахан оҕус тыыннаах хирдэр онно мин холобур бу билэр булам дии бу манна холобур бу. Бу манна лааҕыр турбута да, бу манна баҕар дьоннор өлүктэрэ баара буолуо диэн өлүһүн мээнэ иһирдэргэ хаһан даҕаны били лааҕыр да туох да оҥорбоппун ол хас биирдии киһиэхэ баран иһэн көрөөччүбүн бу ол лааҕыр миэстэтигэр да бу дьоннор көмүллүбүт сирдэригэр да ол лааҕыр оҥостоон да палаакка туруорунан сытар буолаллара онно ол төһөбөккө утуйан турдугут инньэ хоруйан тон били ыйытан көрөөччү хоруйан буолбатах была дии үтэн анньан диэбиккит ол утуйбатыбыт хайаабатыбыт диэн холобур этэллэр холобур ону сорох дьоннор ити өйдөөбөттөр была дии үөрэллэр көтөллөр ол тугу эрэ хайыыллар но тугу тугу илдьэ кэлэллэрэ биллибэт была дии холобур дьоннорбун иһин биир били бэйэм илдьэ сылдьар дьонум была дии иһин биир били оннук сирдэргэ наһаа бу кутум үрүм тохтообот сирдэргэ иһин оло тохтоппоппун холобура онтон бу маны бу манна барын бу манна тон дальше барыман диэн ыраас этээччибин онно то хочо диэн холобур энергиялаах диэххэ дуу хайдах да онтон били лааҕыр били маарына эппитим дьэ лааҕыр хайыыр сирбэр эмиэ тахаммын көрөөччүбүн ол бу манна тохтуохха сөп туһуохту дьэн төһө мас мас от баарыын да ол мастан оттон эмиэ киһи быһаарар бу бу ыарахан тыыннаах эр диэн да ол таастаан туохтаан киһи то билэҕин бу маннык туох буолуон сөп диэн даже ол холобур палааккабын туруора сирбин дьоннор ылаллар даҕаны таххан бараннар били көнөһүрү көрдөөтүлэр даҕаны онно ылан туруоран биэрэллэр мин бу оннук гыммаппын холобур көрөбүн бу манна холобур бу төһөбөккө туйам туруом диэммин ол оннук өр баталамын бу манна турурааччы хороҕордор киһээ били хайаан бараммын атыйга көһөрөм түүн да көһөрүөхпүн холобура зато мин били хынньанан да уонна били энергия ылан турабын онтон наоборот оннук хорох дьоннорго бу сыыһа турарбыттан буолаах дьэн хасыа турдахтан ыйытаҕын төһөбөккө туйан турдугут дьэн оо ботун туйбатыбыт ботун хэниэбит эстэн турдагын диир дьоннор баар буолаллара олүгүн холо хорох дьоннорго этээччибин бу бу сыыһа атын сиргэ турбуккут диэн атын туохха көһөрөн бэйин диэн Онтон бу атын эҥэр сылдьыбытыҥ дуу? Дойдугуттан атын эҥэргэ? Бу туохха Хаҥаласка сылдьааччыбын холобура. Атын улуустарга эмиэ урут даҕаны то бултууйун алтыы элбэхтэ сылдьыбытым аха. Туохтарга. Атын бэйэм дойдубар миэхэ барыта баар диэммин хайыыбын аха. И то бэйэм да дойдубар холуо хорох ыйдарга наһаа бара сатаабаппын биэхэ ааллаана холоор все-таки били бу тон бэйэм кириэс хадьаайым булаа диэн кириэс хадьаай территорията да бу ханнык эрэ нэһилиэк территорията диэн эмиэ ону иһин биир тутуһабын холобура тон көҥүллэтэн сылдьааччы бу манна да ханна любой иһиккэ бара буоллахпына манна тон баран иһэммин эмиэ били хайаатахпына бу көҥүл тон туохтар эмиэ көстүбэт күүстэр диэххэ наада да аһаа эмиэ көҥүллүүллэр эбит туһуоҕа эбит дуу диэммин эмиэ иһиллээн били уоту аһатаан иһиллээн эмиэ көрөн барааччыбын аһаа Һин холобур токкуйдаан иннигин кэннигин кэтэнэн дии. Оннук курдук аһаа. Арый атын Эмиэ туохтарбын эмиэ оннук гынабын холобур туурдарыйын ыытар буоллахпына все-таки погоданы эмиэ көрөбүн холобура. Ылан бараммын хыл иннигэр бу манна барыам диэн хаһан да эппэппин аа. Сүрэҕим тугу этэринэн диэбит курдук аа. Бу бу бириэмэҕэ бу манна барыахха сөп диэммин хайыыбын аа. Олох ыллын да ону даатаны били этэн бистэххинэ дьон барыта туох булаалын сөп били барыта ардах булаалын сөп. Ону биһи хааллаан ол оннук күннэргэ түбэһэ аллахтарына бу хас да өттүттэн били били үрэхтэр барыта түстэхтэринэ холобур иккис категориялаах диэн например ол туох восточная хаандыга Оны үһүс категория уларыйаалын эп. Оны дьонун бу нэдиэлэни быһа били чалбахха утуйан тураллар аха. Нар үһэттэн уу, аллараттан уу да. Онну коччото суох булу диэн хайдара дьоннорго диэн. Наһааннык хайыахпын эмиэ хөп диэбит курдук аа. Бу та онно оннук туохтарга били үрэхтэрин турдахтарына били кутталлаах булаа. Дьон дьоҥҥо хүтэриэххин хөп, хайыаххын хөп диэбит курдук аа. Холобур биир киһини быыһыаххын хөп булаа. Та хас да киһилээх буоллаххына холобур эмиэ сэрэхтээх оҕус дьэ. Ол сана ити туохтары иһин ити корочканы иһин холобур ити билигин ол ханнык эрэ любой киһи хаччы төлөөтөххүнэ холобур ханна эрэ Новосибирскайтан дуу Москваттан дуу эн корочкалыаххын сөп диэбит ну холобур ол корочкаҕын кырдьаҕаска дуу ол ууга дуу көрдөрбөт булаанньа холобур итини буотун тан хайда эрэ миэхэ Оттон бу маннык категориялаах маннык кыргыттартан сылдьар буолаллара. Уолаттар даже диэбит курдук, атын омуктар диэбит курдук. Ону холобур мин атыҥырыы көрөбүн. Бу дьоннор хайдах бу дьоннор сылдьахтара дьаһаныгын холобура. Тугу билэллэрий дуу хайдах. Төһө да билэр буолтарына бу атын атын иһит буолаа дии. Манна иһин биир ол ол кинилэр билэллэрин үрдүнэн туох эрэ атын күүстэр эмиэ бааллар буолаа дии. Ол киһини ылан ханна эрэ ол тохтуу дии ол лааҕыр оннутугар дуу или бу дьоннор били моһуогурбут били оһолломмут игин сирдэригэр бу дьоннорун барыта ол тохтообут сирдэртэн тугу-тугу дьиэлэригэр илдьэ бараллара биллибэт ол бэйэлэрэ даҕаны үчүгэй баҕайы үөрэн-көтөн бардахтарына ол таҥастарыгар хаптарыгар туох иҥнэн барара биллибэт диэбит курдук хайда эрэ итинник оттон соһуйабын аһа бэйэм сылдьар дьоннорбун бииргэ били оттон син биир напарниктарбын иин ылар булаам ол дьоннорбун мин полный тургутабын тургутан көрөбүн уонна холобур биир эмэ киһи хаантан элбэх киһи хаайта эн хатаан сылдьар куган суох диим сразу тохтотон биэрэбин ол киһини холобур эн сылдьаҕын эн сылдьыбаккын диэн этэбин булаадьа көрө наар көрөҕүм Сонун тыа хадьа булхан наар дьону көрөр буолаһын аха Оны ол киһи даже хайдах хаамарыттан киһи биллэр аха особенно эти ууга үчүгэй бааты биллэр аха Ылан били үөрэтээччибит бу маннык маннык диэн гынан хоруйан били туораан биэрэбит дьэ киһибит ол иннитигэр бара булаадьа ол киһи хайдах төһө түргэнник эрдэриттээн да хайдах били маннык көрөн тугу көрөн били бу хөпкө барда дуу сыыһа барда дуу диэн хайыгына личное баадьужениелаах дьоннор баа буолла оннук дьоннор эмиэ ходоровойун баа буолаттар оннук дьоннору били наадалаахха били күстэрэ тиийбэтэ оннук дьоннор били форс мажор буоллаҕын даже булка оннук дии холобура күнү быһа да бүһүр дөһүр көттөкөт буолаллар онно били дьэ булт кэлбитин кэннэ кинилэр эниэлэр эстэҕалар түүн буолар хараҥарыытын хаҕана диэбит курдук ол наар Ото били ааспыкка буһатыҥ аата баран кэлбитим онно били тон закон сохранения энергии диэн үөрэппитим холобура. Ото осынан туох айылҕа аһа буоллаххына физиканы олох үчүгдүк билэр буолаҕына любой ту оҕолор иин хыртахтарына уже били биология да буоллун, физика да буоллун, химия да буоллун олох үчүгдүк билэр буолаллар. Бу айылҕа аһа оҕона хака оҕото били бары өттүнэн хайдара мейнеригэр олох үчүгэй туох буолар диэххэ наада уруок буолар диэххэ наада Онтон бу эн бэйэҥ оҕолорго тиийбиччэ да этиэххэ эн бэйэҥ аҕа төрөппүт киһи быһыытынан аһан ааҕар хайдаҕай холобур бу саха оҕото диэххэ чэһэп саха оҕото бу билиҥҥи кэмҥэ бу уол оҕо тыыллан хабыллан иитиллэн тахсарыгар бу айылҕаҕа сылдьара бу айылҕа уруоктарын ылара, бу маннык тыыҥҥа эйгэҕэ сылдьара туох суолталааҕый диэн. Оннуттан итиннэ утарар дьон эмиэ үгүстүбүт да холобур бу билигин эйгэтэ атын, олох тэтимэ атын, бу аныгы кэм кэллээх, ол ханна мин оҕобун куораттан илдьэммин буккуйуохпуну онто да суох олоруоҥ диэн итиннэ туох токкуйдардааххыный? Онтон бу оҕону били тыаҕа сылдьыбат, били айылҕаҕа сылдьыбат оҕон былаана били тон били бэйэтин дойдутун көрбөтөх билбэт былаа дии. Оччоҕо бу оҕон былаана все-таки били били дойдутугар били ис сүрэҕиттэн били таптала гин диэххэ наада да таптала гин суох буолар. Чэ патриотическое чувствота диэбит курдуга. Өлүөн ол оҕон төһө даҕаны били өйдөөх, төһө даҕаны били физически кыахтаах да төһө даҕаны били более морально подкованнай буоллаҕына бу именно бу туга суох буолаалар били духовнай өттүнэн хайдыыта суох буолаалар онтон иһин биир все-таки туох осанан били тугу били осанан били туох диэн баар дии туох диэххэ сөбүй били кыһын баар буолана хайын баар дии онтон күһүн баар буолана били хаас баар диэн дии ону били түөрт өрүттээх дии холобура осанан тугу барытын били түөрт өрүтүнэн мин көрө сатыыбын Холобур, бу киһи, например, да, это били тугу биир үөрэҕим просто миэнэ туох диэн били туох менеджмент организация диэн онно 4P диэн баар онно холобур киһиэхэҕэ эмиэ оннук көрөбүн киһини холобур биир өттүнэн булаана били өй санаа өттүнэн да били интеллектуальное умственное развитие дии уонна була холо физическое развитие эбэһээт баар буолуон наада били хайдах өйдөөх баа буолан баан кыаҕа суох булааны бу киһи оттон били физический бэйэтин кыаммат киһи эмиэ ыарахан буолар булаа дии онно улаан били физикалаах киһин арыйдаҕына били морально-психологическай тугар өттүтүгэр эмиэ били ин подкованнай диэххэ хайдах буолар хэп онтон холобур ити ити үс да баар баар буоллаҕына бу киһи духовнай хайдыыта суох былаана холобур бу түөт биир туга остуолун ди ол остуолун биир атаҕа кылгас булаалар ол оннук остуолга барыта били тохто турар ди ол оннук курдук булаалар бу киһини ол олор хаха оҕото бай айылҕаҕа эрэ бардаҕына ол тугун өйдүүр бу мин маннык дойдулаах эппин бу маннык тыйыс дойдуга мин өбүгэлэрим да бу хас эрэ уоннаан биэһон сыл биэһон поколение биһи манна бу мантан сылдьар эппит тоҕо биһи дьоннорбут мантан били бу ман бу иһири талбыттарый да тоҕо биһи маннык тыллаахпытый диэн туох культуралаахпытый диэн туох бу олоҥхо тоҕо бу били семейное наследие человечества диэн дьэ ЮНЕСКО киллэрдэ диэн все-таки вопростары бэйэтигэр биэрдэҕинэ боҕон дьэ иһин үөрэтэн барара ол дьиҥэ ол була хилиһина билин бу онтуга да оһох була бу хилиһэ оһох мас курдуктар кинилэр хайдах даҕаны кыраһыабай хайдах даҕаны үчүгэй мас буоллаҕына кини хилиэ суох булаах тыл ханна үрэринэн уһулла сылдьар буолар. Силиһэ мутуга хоох курдук буолар буоллаҕа тирэҕэ хоох курдук үөрэккэй. Бу оннук буолаалара. Онно бу өлүһүн билигин киһи хомойор элбэх баа үчүгэй баа оҕолор бааллар, өйдөөх баа оҕолор ол манна бу да үөрэххин бүтэрдэххинэ киһи улахан киһи буоллаххына эн ханна олороҕун диэтэххинэ элбэх бу ханна эрэ Россия били хынтырыгар или улаана омук иригэр барыахпыт дииллэр эти холобур именно все-таки бу ийэтэ аҕата да бу сыыһалара диэн бу оҕо сыыһата булбатаҕа да любой тугу оннук көрөҕүн де бу хин биир бу ийэҕэ иитиитэ баар буолуохтаах буолаа дии учууталлар диэн буолбатах именно Ол онтон тутулуктаах дьаһаныбына. Онтон ийэҕэ иитиитэ да оһох түгэнигэр бу оҕону бу айылҕа аһартаҕына кини айыл били туга ис ис киһитэ да ис туруга били бу элбэх боппуруоһу биэрэр бу оҕоҕо дьэ ыйытыыны биэрэр диэх хараана хахылыыта да ол онтон бу киһини уһуктаан дьэ осон Арыый даҕаны туох дьоннору основном били аччык диэххэ наада да, билиигэ аччык дьоннору ол ол дьоннор аһа били да Библияҕа били хуруллаһа дьэ кто ищет тот найдет диэн да кто кто стучится тому отворит диэн аха ону оннук дьоннортон тугар уларыйаллар ол дьоннор аха холобур биир бириэмэҕэ та биир кэмҥэ маннык таһымҥа сылдьар буолаллара онтон аһаа дии онтон аҕыйах хыл биир икки хыл буолан баран уже атын таһымҥа таххыбыт буолаллар аха Ол үлүһүн ханнык да киһи хаа били элбэх дьоннор били дьону аа бу киһи ол оннук эрэ хайдар дии саныыллар. Дьиҥэ киһин хайдар булаа дии. Даже ол биир тылтан дьоннор уларыйаннар. Үлүһүн хаһан даҕаны били кириэһи туруорааччым ол дьоннорго бу киһин көдьүүр киһи хаһын биир хайдара. Көдьөөбөт киһин даарама. Хин биир мэйии хин биир туох курдук булаа дии. Быччын курдук аха. Төһөнөн элбэхтэ били бу дьарыктыгын бу киһин мэйиитэ хайдан иһэр. Онтон духовноска да, бу билигин наһаа элбэхтэ этиллэр буолла дии, духовность туһунан, бу чараас эйгэ, кут-сүр. Бу манна киһи чэпчэкитик кэлэр кэлиэн сөп дуу, эбэтэр хайаан даҕаны туох эрэ олох моһоллорунан, тургутууларынан эрэ киһи кэлэр дуу. Мин синнэ холобур элбэх киһи санаатын истибитим хэп арааһынайдык этэллэр. Холобур ким эрэ аҥардас бу көнө ньуурунан олороҥҥун духовноска тиийбэккин дииллэр итэҕэлгэ дииллэр ким эрэ төптөрүтүн Итиннэ була маннык диэн хайыым холобур киһи хас эрэ миллиард киһи бар дии 7 миллиард тухастыы да билигин да онтон биэбэти майгыннаһар дьонно кыратык эрэ майгыннаһар хим биир майгыннаспаттар дии ол оннук курдук киһи барыта араас араас Ону ол кимиэхэ эрэ оннук тургутуунан тиийэр. Бутун чэпчэкитик кэлэр дьоннор эмиэ бааллара. Бэйэлэр ис-иһиттэн оннук туохтаах дьоннор Үлүн хас киһиэхэ именно маннык диир кыахха суоҕа. Биир араанайдаан киирэр. Үлүн чопчу маннык диир тугу да оннук этэр кыахха суох диэбит курдук. От эйиэхэ бээҕэр бу токкуй маннык ханаалар эрдэттэн бааллар этэ дуу эбэтэр ханнык эрэ кэм кэнниттэн кэлбиттэрэ дуу бу бэйэҥ дьоҥҥор сэргэҕэр ис куккар төрүттэргэр толкуйгар бу маннык дириҥ ханаалар толкуйдаах ханааларыҥ холобур Оттон биһим биир туох чөккөһүбүй ол Эрдэттэн баар этэ диир кыахха суох. Онно син биир били все-таки били хайыы Билигин даҕаны мин көрдүү дьон. Бэйэбин да көрдөнөбүн, бэйэм да көрдүүбүн диэххэ наада да. Онтон ханнык эрэ момеҥҥа ол бэйэн эмиэ хайыыгын да. Ол гынан баран син биир сорох туохтарга били түгэннэргэ диэххэ наада да. Син биир туох эрэ ол өбүгэлэрин дуу да, ол иччилэр дуу, айыылар дуу арыйаллар аһа. Оннук туохтар элбэх буолаллар Онно холор чо аска эмиэ туох прямой эфирдаатын буолаата да онно эмиэ ыйыппыттарынна диэн гына холор уон хыл анараа түтэр эн хайдах этигини билиэн хайдаххыный диэбит курдук да ол мин биир ый анараа түтүгэр атын киһитим диибин холобура киһи биир үйэтин тухары то любой тыына тыыннаах дии хим биир улаата турар да хайда турар дии мас кытта үүнэр дии оннук курдук хим биир киһи уларыйан иһэҕин хас сырыа ону бу чо бу хибилигин ман бу эппитим баҕар сыыһа диэн эмиэ этиэхпин сөп холобура кэнники өссө өйдөнөн баран да тугу эрэ билэн баран диэ онтон туохтар эрэ хим биир туох эрэ күстэр хим биир бааллар быһылах ханнык эрэ момеҥҥа кинилэр киирэн кэлэллэр быһылаҕа үөһэттэн дуу хайдах дуу оннотон хим биир маманыгын диэн да Киһи санан Итинник туохтар элбэх буо. Сорох туохтарга били туохтар диэн бааллар биһиэхэ. Онтон били хайдах диэххэ хитим хайалар диэххэ да нууччалыыта хребтовай хайалар да. Онно холобура били баран истэххинэ маннык туохтар киирэллэр. Били оттон ити ультракороткая волна де длинная волна диэбит курдук. Ону били баран истэххинэ оннук туох эрэ санаа тиийэн кэлэр. Ону баран иһэбин бүтэ аалар дии. Оттон төттөрү бараҕын. Он түҥкүн эмиэ хабанлаҕын. Бу туох курдук били былыр араадьыйалар бааллар дии. Ону ону хабанлаҕын. Оччону били туохтаах булаҕын хурунаҕын. Телефоҥҥа билин хурунукка хөп чаката дии. Урут банаар блокноттаах дьэр. Аха бу маннык диэн, бу маннык туу. Били куоракка токуйдуу сылдьаҥҥын хатаан киһи тобулбаккын. Осынан мен хаамай хөбүлүүр тугум айылҕа сылдьарбар хоҕотаан сылдьарбын хөбүлүүр. Олох били тишина били били булаҕын дии чуумпуну булаҕын да бу хоско баар эбит маарын киирээт сразу хайаабытым чувствуйдаабытым барыта звука поглощаешься ол оннугу буллаххына обычно били туохха урут даҕаны хайыыр этим тыаҕа били куоракка да үллиһиттахпына тыаҕа таххааччыбын оттон тыымпы диэн туох баар оттон биир сир бар ол онно баран бааммын хытааччыбын онно икки үс үһүс күҥҥэр биирдэ арыллаҕын даже дэриэбинэҕэ Олороҥун киһи ырааһырбат. Ону билигин бу гаджеттар иһин уһуктар была дии. Гаджеттар башы маны арааран маһы диэххэ наада. Ону все-таки ити кислороду онда ити илүһүн били элбэх киһи чисто кислородон тыына-тыына били открытие оҥороллор дии. Ол оннук курдук били искусственнай была ол холобур. Онтон булан быһырыга булаана бу эмбээн бардахына ырааһыраҕын. Онно ол били киһи төбөтүн иһигэр элбэх араас санаалар бааллар дии. Киһи куоракка почти чуумпуну сатаан булбаккын холобура даже дьиэҕэр бу соседтарын тыыһыллар ытын баар бу тугун холодильнигын тыһыыр телевизор тыһыыр ити барыта мэһэйдиир ол тыаҕа таҕыстаххына ол онтуган барыта суох буолаар ол да үрдүнэн хайдах да киһи буоллаххына 2-3 күн наада киһиэхэ холобура онно дьэ ыраараҕын онно олох бу хас эрэ ыйаннара түтүөр туох эрэ буолбут событиены кытта өйдүүр киһи мэйиин били именно кислород киирэр быһылаах кислород киирэн били мэйигин дэбби били туох это кислород чисто кислороду киллэрэн да ханнык эрэ минераллары иддьээн да онно ол туохтарын все-таки били туохтарын били ыраһара алаллар буола телефонун били засарайсыгын аалар дии оччоҕуна били хайаан бараҕын дии гүлүктаан бараҕын дии барар дии хатаан киирбэ этигин үллүшүйдү үллээбэт бытааран хаалар дии ол оннук курдук быһылах все-таки ана тиийдэххинэ ханнык эрэ файлларын били ыраһара алаллар быһылах оччоҕо дьэ били үөһэттэн дьэ киирэр туох диэххэ оттон араас үчүгэйдэр диэххэ наада да оттон араас киирэр Батта киһи туох өр буолан баран холобур бу кыһыны быһа олорон бараан да саас айылҕаҕа таҕыстахан киһи туймаарар диэбитимээн халгынтан хайдах эрэ били мин бу кэннигин аһааннук билэр буолбутум хадра киһи били хайа биримээн хэниэҥ истибиккэ дылы буолар дии хайдах эрэ аара алгыннан тыынан хайдах туу киэһээтигэр олох били эстээн алаҕан диэтэлби уонна тугу эрэ үлэлээн кэлбит киһи курдук да ынньана баран баран гына все-таки ити туох булай били физическай били туох диэххэ физически манна куоракка дьон били элбэх оннук хамнан баппылаан дьэ оннук эмиэ буолуон сөп оҕолор наоборот эмиэ буолуон сөп наоборот дьэ буолна энергиялаан туохтанаан кэлэҕинэ куорат таһыгар киһи туохха сөп били ыраастаныахха эмиэ сөп буолаан дьиҥэ дьэ бэйэн оннук туохтаах Осанан бу бу туох көрдөххө туох ти бу хайда ураһа курдук ти ураһа иһигэр олорбуттар би о били биир хаамай дьикти буоллаах олоор биирдэ били туохтаабытым били хайаттан хайда эрэ сүдү хынньамакка кэлбитим ха хынньамакка кэлэн бараммын били Чөркөөххө били музейга били туристар ыһытынар буолахпыт онно ула туох бар били били бастакы били репродукцияда ураһа киэнэ дьэ ону ол ураһаҕа киирэн бараҥҥын ыраһараалар эбиккин үһэт да аһаас булаа дьэ маана ол именно ол геометрията дуу туга дуу дии хайыыр эбит киһини мин ыраастаан биэрэр эбит диэммин хайаабытын толкуйдаабытым ол айылҕа эмиэ оннук же булаа дьэ айылҕан эмиэ оннук ыраастаан биэрэр киһини онтон онно эмиэ уу эмиэ бар уу дьикти баай туох биирдэ эмэ хайыыбына ваннаҕа киирэҥҥин били ытаҕын диэн курдук бассейҥҥа эмиэ оннук эмиэ сылдьыахха Санан уу били дьиктитин булан туохха сылдьан билэҕин били оттуу сылдьаҥын оттуу сылдьаҥын булааны хайыгын син бир сила притяжения земли диэн баар буолаа хас эрэ киилэнэн киһини били дави гына сылдьар ууга киирдэххинэ ол давлениета били аччаалар дии оччоҕо били сүрэҕин иин били хынньанар дии ханаада да алүһүн буолаана били оттуу сылдьаҥҥын холо ууга киирбэккэ киһи ача хас күн просто хэнньэн суох буолар онтон холобур ол хайдах да үллээн холобура. Хайдах даҕаны күүс көллөөх асыаттан киһэҥҥэ аллан ууга киирдиэн уже били сүрэҕин тэбэрэ кытта бытааран туохтаан уоскуйаан ди бу эһэниэҕин киһини ыраастаан биһэр туох баар били хылааҕын тойгун барытын таһааран биһэр холобурун үчүгэй баатык барытын утуйаалаҕын ди уу эмиэ киһини ыраастыыр айылҕа эмиэ оннук уже все-таки ол тугу атын булаа ди именно ол частотата диэххэ наада да вибрацията тугу атын киһини эмиэ ыраастаан били чэп хырдан куһаҕаҥҥын таһааран да ханнык эрэ аһар элбэх ханааларгын, туохтаргын аччатан биһэр. Били переформатирование диэххэ наада да. Переформатирование буоллахха да иһин биир үчүгэй быдан үчүгэй доруобуйаҕа үчүгэй дьайыылаах була. Оннук буоллаҕа дии. Онтон чэ бу айылҕабытыттан куоракка кэллэххинэ да, бу куораттааҕы олоххо-дьаһахха да бу тугуҥ баар дии дьарыктыыр тренажеры чыпчаал. Бу холобур туох буоллаҕа дии олоххо баар буоллаҕа дии бу правила диэн ааттаах дии тренажер дии ону бу туох ханааттан холобур эн бу маннык хахатытан арый уларытан оҥордум диэбитиҥ дии итини холобур наһаа эргии истибитим мин итинник диэн кэпсээбиккин уонна били дьарык былаһын тухары иһиллэнэр диэн тылы наһаа туттар эбиккин дии бэйэҕин иһиллэн диэн ону холобур мин залга да хартахпына тренердар этэллэр нуччалыы этэр буоллахтара дии прислушайся к себе диэн ол олох атыннык киирэр эбит дии онтон хахалы бээҕин иһиллэн дииллэрэ отой атыннык киирэр эбит ону бу жаргын туһунан кэпсиигин да. Оттон ол ити ити дьиҥэ туохтар били биһи хайырбытынан все-таки били белорустар били хайаабыт айбыт туохтара быһылах тренажердара. Онно Сергей Дубровский диэн киһи бар. Ол киһи били бэйэтэ били ону-маны көдьүү сатаабыт, били эмтэнэ сатаабыт. Ол Бубновскай да методынан, Дикуль да методынан да уонна били үчүйдүк били төттөрү туругар түспэккэ бэйэтэ кыаллар оҕус киһи эбит ону туругар түһээри буллаана былыргы тугу булбут, били уруһуйу булбут. Онно бу маннык былыр тоҕо туохтар белорустар да Украина хороҕо да били тугу тута сылдьыбыттар диэн били граница Русь границатын барыта кинилэр тута олороллор. Ону бу апаҥайах заставалар хайдах бу утарлаһыахтара дии кинилэр эмиэ били тугу көдьүүллэр били араас методтары да били дьарык дьарык араас көрүҥнэрин диэбит курдук. Онно ол сылдьаннар ол били ол дыбыы диэн наказаниелаахтар эбит. Ол онно сылдьаннар били былыргы дьон уосаны ону-маны били хакалар да буоллуннар да ол славяннар даҕаны били өбүгэлэрэ дуу били ону-маны өйдөөн көрөллөр. Биһи билин тэйааллахпыт өйдөөн көрбөппүт диэбит курдук. Онно ол бу онно тыыннаах ордубут дьоннор да ол наказание кэнниттэн били һытыарыһымнаҕаас дьэ туох били абытай күстээх били түргэн буолаллар эбит. Ону көрөннөр бу туох эрэ баар эбит диэн ол именно ол правила диэн били сааһылааһын диэн аха сааһылыыр диэн тренажеру били оҥорбуттар. Онуттан туох киһи все-таки били элбэх тренажеру билэр буоллахына барытыгар били бу сенен тугу даҕаны мин наһаа били дьон хаҥатын башы ити хаһан да итэҕэйбэппин бэйэм бэрэбиэккэлиэхпин наада бэйэм көрүөхпүн тутаан хабаан көрүөхпүн наада онно ол бэрэбиэккэлээ оттон сразу били бэрэбиэккэлээн көрбүт онно били куһаҕан олох состояниелаах онно бу үллэ барыта уһуктан кэлбиттэр туох баар быччыҥнарым туох баар иҥиирдэрим туох баар сүһүөхтэрим барыта дьэ онно дьэ дьикти баайы туох эбит тренажер диэбитим аха онтон иккис сырыыбар кэлэрбэр уже улаханнык травмалаан илиим үөһэ көтөҕүллүбэт буолаан да сиһим эмиэ хайаан атахпар оххоон арыычча кэлбитим аа онно кэлэн бараммын бу баҕар бэттэх кэлиэм дуу суох дуу диэн холобур хайаабытым состояниедаах кэлэн бараммын иһин чөлбөр түстэҕим дии хас эрэ бырыһынан ылбытым төттөрү диэбиккит онно бу дьиктиркээбитим дьикти баай туох эбит диэн тренажер эбит диэн аа онно улаанан били маннык гынан атыттар бааллар диэн көрдөхпүт. Били интернет баар дии барда. Ону бу биһи туох уратылаахпытый диэ ити хаалар бааллар дии хаха хаха били устара оҥорбут хаалара дии барыта тупсарыллыбыт дьэ холобур любой холобур атын омуктар геннэрэ туохтарын көрдөххүнэ били били даже ыҥырдара дии боростой дии саха гиэнэ барыта хаһан баара оһуордаах да туох эрэ харысхаллаах дьэ буолар дии араас барыта оннук буолара. Ол оннук холобур биһи эмиэ бу маннык буолуохтаах диэн маннык эбитэ буоллар диэн толкуйдаатахпыт дьэ. Онно дьэ көрдүү сатаатахпыт дьэ. Били аан бастаан били тон техзадание диэх курдук да аха оннук хайаан көрдөөн баран булбатахпыт. Онно бу маннык темпанан баччаһылы быһа оҥорботох буолуохтарына биһи бу баҕарабытын кинилэр хас эрэ сылынан баҕар башыа сатаан оҥоруохтара уоҕа диэн толкуйдаабыппыт. Онно онон иһиттэрэммит бу маннык буолуохтаах. Маннык буоллаҕына өссө. Бу үчүгэйдик дьайыа эбит диэн дьоннорго, бу хахаларга да, атын да омуктарга да иннэ диэн толкуйдааммыт биһи ити тренажеру били оҥорорго баһарыммыта. Ону туох булаабыта дии пандемия. Аха, лин тугунук диэбит курдук аха. Баар ол пандемия буолбата этэ, баар уһатыахпыт кэҥэтиэхпит этэ буолла. Манна хайдах гына биир дьиэ хааттар олорор булаан дьэ ону хаҕылыкка диэн буолбута онно. Та биир ыйынан оҥоруохпут диэн ааппыт онтуйбут 5 ыйы быһа оҥорбут. Ону араастаан биһи били тугу хайыһатааппыт били тон золотое сечение диэн бар били туохха диэн любой айылҕа аһартаххына били даже ол хэбирдэҕаллаххына золотое сечение бар хайдах даҕаны худуоһунньук хаһан даҕаны онон тааҕар үчүгэй гынан оҥорбот били таҥара дуу айылҕа да оҥорбут нааҕар Өлүөн ол ону хин бир хотя бы чугаһатаатык диэ ол оннук көдьүһэтааппыт биһи холобур араастаан ол били ол роликтарын били улларытаан дии аамастаан ол 105 килеттен хаҕалааппыта онтон билигин хол 2 тонналааҕа туруктааппыт бу маннык эрэ Уонна ол карабиннар диэн бааллар. Карабиннары биири хайыбыт, иккини, үһү, төрдү дьэ онно арааһынайдаан маннык хайааҥҥын үөһэттэн тахан көрөбүт. Онно били хахалыы били кы диэбит курдук дии. Били урууна урууна ыыт диэн урууна баар. Ол оннук таххар этэ ол хаамай дьиктиргээбитим. Аан бастаан ол белорустар геннерин көрөн бу маны таппыттар эбит. Атыннык таттаххына киһин атыннык дьайар холобура. Өлүһүн бу маннык баар буолуохтаах диэн биһи токуйдаах попула дии. Өлүһүн баар уонна били Били иһин биир бэйэн туоххунан хайыгын. Оннук настройкалаабыппыт олох. Онно маннык буолуохтахха да бириэмэлээх буолуохпут. Да бириэмэлээх ол пандемиянан хибэстээн диэ. Онно бириэмэ суох буолуо этэ буоллаа диэ. Ол эмиэ туһалаабыта буолуо оҥоробутугар аха. Билигин булан уже бу тугунан бу тренажерынан любой киһини били ханнык баарар быччыҥнарын туох баар быччыҥнарын барыта уһуннарыахха диэн билэбит буолаа диэ. Билигин уже даже потом Киһи көрдөххүнэ, бу киһи хаһан даҕаны кыаллыах диэбит киһини даже кыаллара оҥоруохха сөп. Оттон бэйэтин тугар, урукку туругар холоотоххо диэбит курдук ол оннук оҥорбут. Уже ол аан бастаан ол тренажербутун настройкалаабыппыт өрдөөн ол 5 ыйы быһа да. Тиҥэ биир ыйынан таах оҥоруохпут этэ. Ону биһи олох үчүгэй буоллун диэн били ол 5 ыйы быһа оҥорбут. Бу маннык буолуохта эҥкилэ буоллун диэммит. Онтон булаана бу билигин уже киһини оннук настройкалыыбыт холобур хас биирдии устурунаатын диэбит курдук араастаан хамнатан эргитэн де үөһэ ыйаан де бэйэн ото хайдаҕай туох диэн аты туох этэ ди таамайах туохха иккитер киһи туга ди киһи үөйбэтэх өттүттэн диэххэ сөп буоллаҕа дии киһи билбэккин буллаа дии холобур биһи билэрбитинэн заллар эрэ бааллар буоллаа дии залга тонти баар тимирдэр барыта биллэр тимирдэр онтон итиннэ киһи олох атын быччыҥнара үлэлииллэр эбит дии уонна ити өссө төгүл ити тоҕолоон эттэхпинэ иһиллэнэр диэн тыл наһаа үчүгэй иһиллэр эбит итинник итинник арыы били атын хайысхаланан өссө дириҥээн биэрэр эбит Ата дьиннэ били атын тренажернартан барыларыттан уһулуччатын кини тоҕо диэтэххэ да итиннэ туох баар сүһүөхтэрин туох баар быччыҥнарын туох баар иҥирдэрин барыта үлэлииллэр онно үллээн кэллэхтэринэ кини сорох дьоннор биир бу занятие кэнниттэн ханнык эрэ били хаһан эрэ тугу эрэ көтөҕө сылдьаннар дуу хайыы дьаннар дуу тоҥороннор дуу хайааннар дуу тугу эрэ блок үөскэ албыта онтон төлү тэбээһэ ол төлү тэптэҕинэ бу киһин бу манан били хаана сүүрдүк күүрэр буолаар да сосудтара үллээн бараллар дии бу ньирбэтэ сүүрдүк үллээн быстыбыт туга хитимэ холбонон кэлэр дии онно бу киһи үүтүн тухары кыаллыбат киһи ол блоктан хылтаан хайаабыт киһи эмискэ кыаллар буолан кэлэр ааһа Өлүһүн туох бар кэнники итиннэ элбэхтэ уже хаста занятияҕа сыртахтарына туох бар быччыҥнара туохтара барыта уһуктан кэлэллэр. Итиннэ били иһин биир кырытык быһыта тыытан иҥииргин хонотор. Иҥииргин эластичнай более туох оҥорор диэ күүстээх туохтаах оҥорор упругай диэбит курдук оҥорор. Ону илиһин иҥиирдэрин кэнники тутан көрдөххүнэ иҥиирдэрэ били хонаалбыт буолар любой киһигин. Ону кытта били ньиэрбэлэрин эмиэ оннук же хайыыр буолаллар. Өлүһүн бу киһин туох бар тугун ба урут хүббэ 30 эрэ бырыһыны нэһиилэ тутта сылдьыбыт киһи 100 бырыһын хайаатаҕына бу 200-300 бырыһын бу киһи эбиллэр били тон функционала диэххэ наада да оннук онно ол киһини иһиллэнэр диэн ол маннык холобурга тыаҕа булана бу максимум баччакый хаамар дьоннор бааллар холобур балтараа көстүү икки көстүү диэн дии онно була холобур тыаҕа тоҕо ити иһиллэнэр иһиллэн диэн били этэ сатыыбыный били Аска ол водопадка бар сылдьыппыт онно туохтар бааллар этэ били туристар опыттаах баҕайы туристар онно эстэ аллыбыт төттөрү төннөрбүтүгэр оттон ыарахан оҕус диэбиттэрэ ону мин соһуйбутум аххан бу дьон хайдах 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 сылдьыбыттарын диэммин толкуйдаабытым биһиги олор тыаҕа сылдьар буоллахха хайыын били хин биир тугун эрэ хылайар ханнык эрэ быччыннан хылайаллар да сүгэһэрдээх буолар көхсүнэйин хылайаалар оччоҕуна улаана хайыгын били ол туохтаргын били. Мысленно буотах, мысленно эрэ буолбатах. Биир хымнатаһатыгын ол хиддэргин, арслаабигын аңҥын, туохтааҥҥын да. Онтон били хылайбыт туохтаргын бартан оннук гынаһатыгын. Уонна булаана холобур хылайбатах туохтаргар нагрузканы онно быраҕаһатыгын. Оччоҕуна холобур бу балтараа көһү хаамар киһин үс көһү хаамар кыахтаах. Туох бар быччыҥнарын барыта үллээтэхтэринэ бу киһин холобур ол балтараа көһү барыхта үс көһүн аадьы барар. Ол онно итиннэ эмиэ ити туохха оннук гынаһатыгын холобур любой киһини хаһан да үллээбэтэх быччыҥнар итиннэ үллээн кэлэллэр ити туохха ити тренажерка потому что хайдах да волей-неволей барыта үлэлиир буолаа дии. Ол иһин бу киһин холобур тренажерный залга үйэтин тоҕо сылдьыбыт киһи хаста сылы быһа сылдьыбыт киһи ханнык эрэ быччыҥнарын иһин биир үллэппэккэ сылдьар буолуон сөп сөп. Онтон ити туохха иһин биир үлэлиир холобура. Хайдах да гыннахтарына киниэхэ үллээбэккэ эрэ сатаан сылдьар кыаҕа суох. Иһин биир үллээн кэлэр ол быччыҥа диэбит курдук. Өлүһүн эбиллэр ол киһини. Онтон төрүт хаһан даҕаны дьарыктамматах эбэтэр былыр урут дьарыктаммыт киһи кэлиэн сөп да итинниккэ эбэтэр арый иһин биир бэлэмнээх буолуохха наада тоҕо диэххэ төнтө туораттан омосто көрдөххө киһи элбэх ыраны эрэйэр көрүҥнээх дии Оннугунан оннук гынан барантан оннук да киһини но ынырык элбэх бириэмэ барар ол киһиэхэ били арый да бэлэмнээх киһи бытан онтук була дии онтон бу киһин була холобур Ол оннук оҕолордоохпут даҕаны туохтаахпыт да хас даҕаны холобур улахан да дьоннор бааллар били хэттэ аҕыс занятие башай ыппыт дьоннор бааллар. Олунна холобур бириэмэ бэйэтэ баранар булаайа. Ытан барандар онтон эмискэ туохтар эрэ төлү баран дьэ уһуктан кэлэннэр билигин холобур бэйэм да көрөммүн бу туох туруорбут дьонум ба киһи эппэккин бэйэлэригэр аха гынан баран бу киһитэ хайдах да хаһан да кыаллыаҕа диэн оннук дьоннор булаа дии көрдөххө ол дьонун кыаллар буолбуттартан бэйэм даҕаны холор һөҕөбүн билиэн аа тренер туоҕа сан тренажер диэххэ наада да онно биһи все-таки били чисто эми интуициянан оҥордохпут маннык буолуохтаах диэммит онно ол хим биир хас сырыы аайы даже хас ый аайы хаҥа упражнение таххан иһэр холобура именно хаха ол уратыта диэн ол онно хатар быһалааха хаха токкуйа диэн ол онно наар тупсара сылдьар кини бу маннык маннык буолла онно мантан эбиллэр кыаҕа суох диэн эбиллэр кыаҕа суох дииллэр дьэ холобура хуруллубут хуоруллубат диэн ол оннук гынан баран хим биир хахан хим биир маннык туохтаан хайыннара турар хаһан баарара бу ман онно ол бу все-таки бу баннык примерно буолуохтаах диэн токуйдааппыт интуитивно элбэх баайына хепке оҥорбут эбиппит холобур ити туохпутугар баҕар эмиэ ол үөһэттэн хаттанар эмиэ туох эрэ киирбитэ холуо дии мин холобур оннук диэн наһаа ол биһи ол уһулуччубут диэн эппэппин аа ол оннук интуитивно хепке оҥорбут эбиппит диэн мин токуйдуум холобура Ол аата барытын бэйэҕит ити уһааран хайаан оҥордоххут дии итини барытын таҥан таҥан оҥорбут бэлэм кэлбэтэх буоллаҕа дии Оттон оннук хуох да этэ була бу Россияҕа да булу Белоруссияҕа да булу аан дойдуга хуох була дии биһи токуйдаатахпыт маннык буолуохтаах диэн холобура ди хуоҕун иһин токуйдаатахпыт диби арай киирэн көрдөххө били туох те бу эн билэр киһиҥ оҥорон хайаабыт диэҕэ киһи туох курдук те ыарахан курдук арай туох эрэ бэлэм бүтүн конструкция кэлэн турарын курдук көстүүлээх то оннук тупсаҕай гына оҥоро сатаабыппыт бу именно оннук дьэ хаха оҥорбута барыта оннук буолар арыйда аны атын омуктартан барылартан арыйда тупсаҕай буолар били бэҕэһээ духаан ол били хаха хатаабата суох дьиҥҥэ эмиэ биир киһини көрдөбүттэрэ дии ол киһи били туохтарын били вездеходтары ыйын оҥорор киһини ол киһи эмиэ олох заводтан таххыбыт курдук оҥорбут этэ дии ол ол онно хатар бу хаха киһитэ уратыта мындыра дии биһине тухпут оннук били айылҕабыт оннукка обязывайдыр диэххэ наада да эн кыратык даҕаны бу недоработкалаатаххына хэп эн олоҕун бу мантан быстар кыахтаах диэн биһи бу тоҕус ыйдаахта биоһун кырадыска дии эн кып-кыратык тугу эрэ сыыһа үһүрэҕэ дьааҥын дут кыратык били хөпкө дуу хайдах оҥорботох буолун эн бу мантан һылтаан били олоххун сүтэрэҕин диэн өлүһүн хаха киһитэ хаһан баарар били бу полуфабрикат оҥорбот били именно били законченное били произведение ханааны да оҥорор аха ол онно хатан ол биһи туохпут буолбатах биһи ол ол туохпут диэн ааппын биһи ол именно биһи геммытыгар баара буолуо дьэ хахаларга дьэ ол өбүгэлэрбит туохтарбыт ол оннугу хайытыллар хин биир ханааҕар даҕаны били тугу эрэ оҥорботох буоллаххына бу бассыы хин биир искэр туох эрэ баар буолар дьэ өлүһүн хин биир олох өлүһүн ол биэс ыйы быһа оҥордохпут дьэ ата биир ыйынан оҥорон биһиэхпитин хөбөтө буолла дьэ маннык кэнники бэйэбитин үйэбит тухары бу хайыйдьахпыт диэн кэпсэнэ сылдьыахпыт диэн манна до конца оҥорботохпут диэн любой туохха мин көрдөхпүнэ оннук баар хахалар оҥорбут оҥоһуктарга ханнык да тугу көрдөххүнэ ол оннук буолааччы даже ити тылгар туоххар ди ити все-таки били уустар ити иистэнньэҥнэр бааллар да ону наһаа то Кинилэр абытай талааннаах туохтаах дьоннор киһи биһи сөҕөр диэттэн үгүрүөр да дьоннор бааллар диэн но иһин биир хака туга хаамый чулуу искусствота тойо барыта били тылыгар бар тыл хаамый бу аан дойдуга хаамый күүстээх тыл диэ өлүһүн холобур тыл тыаҕа дьаммыт биһи холобур мээнэ эмиэ тылласпаппыт хаһан баарара тыл тылынан киһини итилиннэриэххэ да өлөрүөххэ да сөп диэбит курдуга тыл уот була дии тыл күүһэ уот күүһэ диэбит курдуга тугу даҕаны кыайар кыахтааҕа Элин все-таки тон ити итиннэ эмиэ иһин биир ханнык эрэ тугу эрэ били иҥэрдэхпит дии холобур ити ити туохпутугар тренажербутугар туохпутугар аха ол ханаабытын ханаабытын туохпутун толкуйбутун да то любой туохха ити туохтарга эмиэ ити холо эргэлэргэ туохтарга эмиэ оннук дьоннор тыл иҥэрэллэр дии хорох эргэлэр дьоннор били кууһан иһин турар буолтарына мин холобур эмиэ хэрэхэтиэбин холобура бу манна туох тылы иҥэрбиттэрэ биллибэт буолаа дии ити айылҕа эмиэ оннук кирдэр бааллара ол туох тылы тугу кырыһы дуу тугу дуу иҥэрэн биһиэххэ сөп любой туох ханнык баарар үүнээйини даҕаны тугу даҕаны ол тылынан эмиэ хайыахха сөп буолаа дии ол оннук ол оннук эмиэ үчүгэй тылынан алгыһынан дии эмиэ бу аҥардас ол кини киһин бу тренажер буолун икки тэбис-тэҥ тренажер буолуохтан эбэ. Бу мантыгатыгар көмөлөһөр, бу мантыгата көмөлөспөт диэбит Алүһүн эмиэ иһин биирбээн алгыскын туоххун эмиэ иҥэрэр булаан дии. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Онуттан аҥардас бу эн дьарыктаммыт киһи быһыытынан диэн этиэм да. Аҥардас бу эн маннык кэпсии-ипсии турарыҥ, бу дьарыктанар киһиэхэ маннык хадэрэ толкуйдаах баҕайдык, түгэхтээх, дириҥ баҕайдык, налыччы баҕайдык маннык этэ тыына турарыҥ эмиэ наһаа улахан оруолу ылар эбит. Итинник холобур хаҥата суох турбакка эбэтэр холобур үгүс тренердар курдук холобур итинниккин манныккын тыын тыыныма диэн да буолбакка эрэ. Оннук гынан иһин биир туох диэн баар Усанати Библия диэн кинигэ баар дии. Дикти баһа кинигэ дии. Аны туох туох диэн баар. Онто киниттэн ти все-таки Библияҕа даҕаны туохха даҕаны били элбэх баайы туохтан олоҥхо барыта биирдэр. Ити били Кораны да ылан көрдөххүнэ ити Будда туохтарын да көрдөххүнэ майгынаһаллар барыта. Оны барыта биир урулла сылдьар тигэ. Туохтар хорох туохтар буота ааттара эрэ атын уонна барыта иһин биир биир уһулла сылдьара биһи олоҥхолорбут да буоллун туохтар да буоллуннар онно ол туох диэн ханнык баарар киһиэхэҕэ ол библия уһулларынан ханнык баарар киһиэхэ таҥараҕа сыһыннаһар курдук сыһыннас диэнэ туохха барытыгар диэнэ бу үлэ буоллун диэ бу мин Отон мин диэн буолуо да оҕолорбор иһин этэбин бу даже иһит суйаргытыгар бу дьиэни хуйаргытыгар бу таҥараҕа хуйаргыт хуйун диэммин. Холобур любой туохха үлэҕэ холобур итини эмиэ оҥорорго хайыырга эмиэ оннук курдук. Ону иһин миэхэ любой киһи иннэ дьарыктана кэлбит киһи оҕо буоллун кырдьаҕас киһи буоллун иһин биир таҥара курдук көрөбүн аа холобур ол киһини. Онно иһин биир максимально хайыһатыгын били бу киһиэхэ үчүгэй буоллун диэн көмөлөһө хайдах да киһи буоллун баҕар куһаан оҕус сөбүлээбэт да киһим буоллун, сөбүлүүр да киһим буоллун, онно иһин биир таҥара курдук сыһыаннаһан, били сүрдүк оҥоро сатыгын диэх ханаан хайдах да. Буоллун хаалын диэн сыһыана Онтон киһи ханаатыгар үчүгэй баай холобур. Туох баай дьоннор кэлэллэр, ынырык кылаабай, ынырык мөлтөөх, да истэрин ыалдьар, грыжалаахтар, да сколиозтаах оҕолору аҥайах тугунан киһи көннөрөн биэрэр олох. Ону бу киһин үйэн тухары даже бу өйдөөбөтөҕүнэ даҕаны бу маннык көмөлөспүттэрэ диэн дии санааҕар үчүгэй холобура киһи санаатыгар бу үчүгэйи оҥордум диэн холобур күнү быһа ханнык бу ол ааспыкка эмиэ эппиттэрэ ол туу туох эрэ вопрос кэлбитэ били Карл Башарин диэн киһи баар этэ дии ол киһи хас күн аайы туох эрэ үчүгэйи оҥоруом этэ диэн аһаа онно холобур диэн толкуйдаах булаайы тугу эрэ оҥордоҕуна холобур оннук эмиэ наһаатыгын дии холобур кыдьаас дьоннору көрөҥҥүн тугу эрэ оҥордоххуна күнү быһа үөрэ сылдьаҕын дии туох эрэ оҕоҕо көмөлөстөххүнэ хайаатаххына ото итиннэ эмиэ оннук же любой киһи кэлэ күҥҥэ холор элбэх баайы киһини хайыыбыт аҕанна кинини билбэт да буолуохтан эн санааҕар баар аһаа онно мин элбэх баахыл били туох коллээтэҕим дии били протезирование оллээбит идеята оҥорор этим онно ол дьоннор кэлэллэр били тугунан колясканан киирэллэр былаадьа ол дьоннору илиилээн атахтаан таһараҕын ону үчүгэй баабылааччы ол дьоннор махтаналлар ис сүрэхтэриттэн махтаналлар ол онно оннук көбүөннэ ааппын баҕалаҕа итинник кэми даже били бүтэн баран тон били туохта занятиелара били курс занятие ылан бараннар били махтаналлар да оны даже өйдөөбөккө махтаналлар үрдүнэн эн билэр булан кинилэргэ тугу оҥорбуккун хотя бу киһин элбэх дьоннор бааллар холоҕор киһи кырдьык хомойор аа. Кинилэр аан бастаан хайдах кэлбиттэрин билэҕин, онтон кэлин булан аа маннык мин итак маннык этим диэн курут маннык эбит диэн онно киһи холор кыһыйаныгына это кыһыйан даттан хомойоҕуна бу ынырык элбэх били ол хаччыта диэн буотах була бу ынырык элбэх бириэмэҕин хайыгын энергия хорохордор били ханнык эрэ дьоннор кэнниттэн били чааһы олороҕун холор киһээгин холор бүтэ бүтэн бараммын били энергия бөҕө бэссэҕин хин били любой киһиэхэ онно икки чаас иһин олороммун барааччы олох хайа мэстээҕин буолнай бэссэҕин баар бэйэн оҕолорго эмиэ бэссэрин курдук эмиэ бу дьоннорго эмиэ хин биир бэссэҕин хин биир туоххунаан били тутаҥҥын да туохтааҥҥын холобура хорохордор наһаа били элбэхтэгин дьону тута сатаабаппын холобура аһар элбэх энергияны бэссээн биэҕин уонна бэйэм бір эстэ булан дьээлэбин оннук туохтугуна Ота хин биир бэйэн дьоннорун болохтарна үсүйдүк ханыр дьону хин биир бэссэ хатыгына ол туоххунаан ди олору билим маһагин туттараҕын тугуйун баайаҕын ди онно эмиэ хин биир били хайыгына бэйэн оҕолорго массажтыргар эмиэ наар энергияҕын бэссэҕин ди туохтарынара тугура даже ыккар били эмэриэҥҥин бэссэҕин ди онтон ытын обычно сылдьарынааҕар быдан үчүгдүк сылдьар дьэ өлүөн оннук курдук эмиэ ити дьонноргор били дьарыктыыр дьонноргор эмиэ иһин биир бэссэҕин буолнай туоххуттан ол өйүн ол киһин результат оҥорор баҕар ол атын киһи бэссибэт киһи хайатаҕына бу киһи түргэн результакка кэлбэх холобура Дии. Онтон Егор бу кэпсэтиини түмүктээн диэххэ да эттэххэ эн олоххо хаамай улахан баҕа санааҥ тугуй холобур билиҥҥи туруккунаан билиҥҥи өйгүнэн санааҕынан Оттон билигин бу маннык тугунан көрдөхпүнэ, биһи бу хирбитин ди, то именно били планетабытын диэн олох туохтаан эрэбит, кэбилээн эрэбит. Ону дьоннор наһаа били байарга туохха барыта барааллар. Ол бу все-таки били айылҕабыт да бу таҥара дуу туохтуу наһаа тулуурдаах. Ону биирдэ эмэ олох били тулуйара ааһан хаалыан сөп диибит Оннук гыннаҕына ити биир ити холобур пандемия ити көрдөрдө дии хайдах ити ити диэн мин туох диэн вообще кып-кыра диэн биир тугунан хайаатаҕына били иминэ эһэн биһиэхэ бу бу дьоннору бу паразиттар эбит диэтэҕинэ холобура биир метеорит кэлэн түстэҕинэ бу дьоннор барыта биһи человечество диэбиккит имири эһиллэ алыкпыта Ол бу дьоннор бу өйдөнөннөр дии бу айылҕаны харыстааннар биһи ити туохпутунан даже бу бу дьоннорго тиийбэтин дьэ дьиҥэ итинник хайабакка адьаппакка хайабакка ота төһө баҕарар тиийэр кыахтаах биһи бу сир ресурсата ону биһи олох туохтаан кэбилээн туохтаан эрэбит дьэмиттэн мин холобур хайыыбын тон хомойобун диэххэ наада онон холобур биһи холобур бэйэбиттэн хаҕаланна хас биирдии киһи ону өйдөөтөҕүнэ Онно били бу норуот тыһыалай омук хаха норуот омуга бу эрэ даже өйдөөтөҕүнэ бу аан дойдуну барытын уларытар кыахтаах дьаһаным. Ону мин бу тойотторбут буоллун да туохтарбыт буоллун хас биирдии хаха киһитэ бу өйдөөн дии бу аан дойдуну уларытар кыахтаах дьаһанымна. Ол оннук биһи өйдөөммүт бу айылҕабытын харыстыырга туохтуурга били атын омуктарга бу биһэбит итэҕэлбитин да туохпутун айылҕаҕа сыһыаммытын да барыларыгар бу хайыырбыт этэ буоллар өйдөтөрбүт дии улахан дьиэни оҥорор кыахтаахпыт дии саныыбын дьону биһи тугун бу планетаны холобур бу дьон киһи аймахтаҕыны быдан өр үчүгэйдик олоруо этэ дии. Билиҥҥи туругунан көрдөххө биһи олох сирбитин-уоппутун дьаабылаан дии туохтаан эһэн эрэбит олох. Онтуйун ин биир хайдах буолара биллибэт диэн ол ол булахан тугум диэххэ наада ыраһанаан дии хас биирдии киһиттэн хааланар буоллаҕа диэттэн хас биирдии киһиттэн хас биирдии бу планета олохтооҕуттан буоллаҕа диэттэн Бүгүн кэпсэтиигэ кэлэн кыттыбыккар махтанабын. Онно бу үлэлии сылдьар үлэҕэр, хамнаскар ситиһиини баҕарабын. Бу сындалҕаннаах үлэҥ, сырыыҥ, айаныҥ барыта алгыстаах буоллун. Оннуттан бу эн үөрэтэр үөрэҕиҥ, этэр этииҥ элбэх киһиэхэ тарҕанан, элбэх уһуйуллааччылар, эйигин батыһааччылар элбии кэҥии турдуннар диэн баҕарабын. Оннуттан киһи дьон-сэргэ өйө-санаата эмиэ туманы кэҥээн, бэйэтин дойдутугар харыстабыллаахтык сыһыаннаһан, сирин-уотун арыый атын хараҕынан көрөн, бу бэйэтигэр иһигэр, үс кутугар, төрдүгэр тардыһара күүһүрэригэр баҕарабын. Бу холобур эн үлэҥ ити эмиэ биир туга буоллаҕа дии. көрүҥэ, түмүгэ ол буолуо этэ буоллаҕа дии. Онутун дьон махтала эйигин куруук үрдэтэ, үүннэрэ, хайыннара турдун диэн баҕарабын Егор. Махтал буолуо. Махтал.